hampha hong pia in ah, a biakbuk siangtho ah hong tunpih kik ahih manin ah i biak Topa min pahtawi masa hang. Tuni in ah hih lai mun ah i paina hangin ah Pasian phat ding i hih manin ah mate, i lungsimte Pasian mai-ah sungkhia in ah maw, Pasian tuni in ah i lungsim pia ngiat in ah, tuni i biakinn zotna in ah a mawhna suah loh nading mate, na lungsim vuah no na ki-aputna maw, ken a gingkhian ki-apna khat ong nei masa pak ni maw. Halleluiah, a siangtho a vanglian kong biak uh Topa ka Pasian, tuni in ah Topa aw, Sabbath thakte cidam takin hong mu kiksak in ah na biakbuk siangtho ah hong tunpih kik na hih manin ah Topa na tawh lungdam ung. Tuni in ah kong paipih mawhna khelhna ka lungsim uh a siangtho lo ngaihsutna om leh Topa hong paikhiatsak inla, phatna biakpiakna sungah nong ompih nang kilangsak inla na, nangma hoihna tawh ka hunte vuah nong gualzawhpih nang leh hong paina tate in ah Topa aw, tuni Sabbath ni a zat nei uh Topa, a manpha taka a zat ni uh ahi ngiat ingin, nong ompih nang ka hun le ka baite le ka nuntaknate na khut sungah Jesu min tawh apin thu kong ngen hi ka biak ka Pasian aw. Amen. I vekin ah dingto in ah i ngah laitak hong tuak diam ci ni mate. Kiging den a kul ding cihna hi, i ngah laitak hong tuak diam, i la thute hoih takin ah ngaihsun khawm in ah maw, Pasian phatna nei khawm den. na tungtawn in ah Topa mimal thupha hong pia ta hen. Kam a gen zawh hi lo a cih tawh Pasian minthanna nei lai ni maw. Pasian kiangah hong thumsak den hi. Tu-in ah Topa min phatna la zom lai ni maw, Topa bangzah na lian. Hotkhiatna tawh ka bia ding a, ka Pasian lian hi ci-in ka kiko ding. Tua hi ciang ka kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua hi ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Tua hi ciang ka kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua hi ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Tuni in ah Pasian min i phatnate i Topa in hong sang ngiat ta hen. Tuni in ah Topa hoihna mu i hih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. I hunte themcik Topa tungah lungdam kohna nei ni. Topa lungdam ing, phatna, nang kong phatna kong biakpiaknate a santak biakpiakna hong suaksak inla, ka hun neih laite uah zong nong ompih nang deih in Jesu na khut sungah a thakin hong ki-ap kik un, kong biak ka Pasian aw. Amen. I vekin tu kik ni le, lungdam ei. Happy Sabbath ci-in ah hong sep masa ing. Kal khat sung tawntung i sepna i bawlnate ah thupha hong pia in ah tuni Sabbath ni siangtho cidam takin hong musak thei Topa tungah lungdam ko masa hang. A masa in ah i lungngaih ding Lai Siangtho simna hong nei ning. Topa in lungsim zonga ngaihsutna sittelin mi khat ama gamtatna tawh kizui, ama nasepna tawh kituakin pahtak man a pia hi. Jeremiah a lian 17 a neu 10. Lai Siangtho simnate i tan ciat adingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah a ban ah pai hi ni in ah Mission News genna hong neihsak dingin ah Pa Si Ke Mang a sam hi ni in ah, tua khit ciangin ah hong din suaksak suak pah un la, Pasian min phatna group song lian a hong nuam le a pawlte hi ding a, tua sungin ah sumpi donna hong neihsak dingin ah Mary le Puite in hong donsak hen la, sumpi apna Pa Si Ke Mang mah in hong neihsak suak ding hi. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Tha ngah kei siang e guai. Cimphawng a kikhawm i sam lote awng ziazia ni maw? In ah tuni gamdang tangthu gen thei dingin ah cidamna hong pia Topa in minthanna ngah masa ta hen. A ngai ding a hong pai mimal kim zong Topa in na bilte uh, na lungsimte uh hong honsak ngiat ta hen. Tuni in ah gamdang tangthu pen khat veivei thupi kisa lo the maw? In ah hehpihna tawh Sabbath sikul a sumpi khia tangtang a citeng hehpihna tawh khut lam sin gual e guai. Zuau khem lo ding maw? Palam nang khia lo maw? Khia kik maw? In ah tua Sabbath sikul a i sumpi khiatkhiat i tangthu a sin i ciang a maw? In hoih taka ngai ding maw? Hoih taka i ngaih kei le pen sumpi pen a mawk khiat suak ding i ciang a maw? In ah na tel theih nading un ah no zong na na hanciam un la, ken zong na nek theih penpen ding un ah gen sawm ning ei. Sumpi khiatkhiatna hang thei kei leng zong mate. Pasian hopihna cih thulu tawh thugenna gamdang tangthu ci kei ni in ah, gamdang a om sanggamte teci panna tangthu le teci panna kibang lo maw? Nidang lai tangthu i gen ciang bel i u teng phuak tawm le naupangte zak nopsa mahmah lel in ah, tua pen tangthu hi lo in ah, a piang takpi thu mate, teci panna thu hi ci-in gen ning ei. In ah Samuel in ah bang hangin university a kah lai-in lai kia hiam cih tel zo lo hi ci. In ah tan 10 a zawh khit ciangin lai zo mahmah hi. University a kahna vuah semester kahna sungah a kum khatna sungah lai kiap pah hi ci. Physics le chemistry cihte a zozo kei hi ci. Hih subject a ong zo lo peuhmah engineer suak thei lo ding hi. Semester nihna a kahna zong, semester nihna a kahna zong zo tuan lo hi ci maw. Ina laivuanpi a phi ding ciangin, tua laivuanpi a phi ding ciangin ah phone tawh, phone khat lut in ah ci. Phone khat in ah hopih in ah, tua a hopih pen a tanaute khat hi ci. Tua a tanaute a hopih pen in ah bang ci hiam cih leh, Samuel aw, Lai Siangtho thu sin zaw in ci in ah hopihna tua phone panin ah ngah hi ci. Lai Siangtho thuthuk sin kul ka sa kei hi ci, Samuel in maw. Lai Siangtho thuthuk sin kul ka sa kei hi ci. Kikhop manmanin ka pai nak leh kicing khin hi ci in ah ngaihsun hi ci in ah dawng kik hi maw. Tua khit ciangin ah Samuel in ah Abraham thute ngaihsun in ah hong phawk kik hi ci. Pasian in a sap, Abraham thu a phawk kik hi ci. Pasian in a sap ciangin koi lam zuan ding, koi ah pai ding cih bangmah theihna nei lo hi ci. Nungzuite in Jesu nungzui in a nasepnate a ngaihsunsun hi. Mi tampi in Jesu nial uh a, nial uh a tawntung gam luah dingin sapna a nial mi tampite lakah a kihel ahih lam a phawk kha kei uh hi ci. Samuel nu le pa a kiten ma un ah a pa in ah hih damlohna, pasal lam tawh kisai maw, in ah damlohna nei in ah ta nei dingin ah zong kilamen lo uh hi ci. Samuel a pian mai maw, in ah tangthu a golh dan kong gen in ah a masak ding uh a nunun tawh kibang pian maw. In ah tua hun a kipan suan le khak nei thei lo ding hihna thu siavuanten gen uh hi ci. Ahi zongin Samuel nu le pa in thungetna tawh mapang uh a ci. Samuel hong nei uh hi. Nau min phuah ding ciangin Pasian tung pan a nget ahih teh Samuel a phuak uh hi ci. Lai Siangtho sungah kamsang Samuel bangin Topa deihna bangin nungta dingin khensatna nei hi ci. Tui kiphum ding a min pia a, Topa aw, nong sapna ka za hi, nangma nasem dingin hong zang in ci-in ki-ap hi. A khensatna thu a nu le a pa tungah zasak hi. A nu in dawng kik a ci. Engineer dingin hong awi keng, Pasian nasem ding mahin hong deih ing a ci hi ci. Engineer suak ding sum tampi bei khin ahih manin Pasian nasem dingin a pa in phal lo hi ci. Lai Siangtho thu sin ding hong kipan hi. Engineer suak dingin a sangkahna university nusia in pastor sem dingin Chile Adventist University ah sangkah dingin hong pai hi ci. Samuel pen Pasian nasem ding, pastor suak dingin Lai Siangtho sangkah hi cih a kizak ciangin a kuamah ciatin lamdang sa thei mahmah uh hi. Tu-in Samuel kum 21 cingta hi. Pastor sem dingin Chile Adventist University ah Lai Siangtho thusinin om hi. Topa tungah ka lungdam hi. Ama nasem dingin hong sapna aw zak kha ka hih manin lungdam ing ci maw. Ina hih lai munah ei lak thei dingin ah bang om hiam cih leh, a masa in ah a nu le a paten zong mate leitung pilna sin dingin ah Samuel pen ngaihsun ngiat uh hi. Ahi zongin ah ama lai pen leitung thu na hi het lo in ah Pasian thu, kha thu na hi hi cih pen kimu thei hi maw. In tua ahih manin ah khat veivei nu le paten zong mate i tate pen leitung lai bangci dia na khempeuh a siam dia kideihsak ci ni. Ahi zongin ah hih lai munah Pasian a dot ciangin ah mate Pasian in ah ama i lampi ding pen, Pasian nasepna, ama nasepna lampi ding na lak hi cih pen kimu thei hi. Tua ahih manin ah, Pasian mah thu dong a mate, Pasian mah i dot nak leh Topa in pen ei mailam ding le ei vai ding hong hawmsak ding hi cih pen kimu thei hi. Tua ahih manin ah, tua quarter Sabbath 13na sumpi in ah Chile Adventist University ah kipuak ding hi ci. Hih university ah sang naupang pen 3000 val bang pha uh hi ci. A tamzaw in ah SDA upna nei lo uh hi ci. Hih sumte pen sang naupangte i border lam nadingin zong kizang ding hi ci. Tua ahih manin ah, sumpite i khiat ciangin ah mate, i sep nading, a pai nading munte tel a, Topa dingin ah i sik het lo a, ama nasep nadingin ah a khe kim ciat in ah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Pasian min phatna le a nau nuam le a lawmte a sam hi ni in ah tua kikal in ah sumpi hong donsak ding in ah Mary le Puite sam hi ni. Nem kisa deuh mai veng e, ka nem hong gum sam in aw, zai tha nem deuh nang lo hong gum ding a om lo. Ken maw hong tang tak deuh veng, kong dang tak hong thei in aw, nang lo in hi ka dang tak zaw kam ngei ken cia. Zum le dai zong khual zo nawn keng, hong bup nei nuam ngeungau veng e, hong khual deuh sam, hong kin deuh sam ve aw Topa. Hong it deuh hong kisam deuh veng, a zah tampi in hong ngai deuh veng, nang tawh lo in kei hi thei lo, pha deuh hi veng. Kei mawhmawh kisa deuh veng, ka mawl hong um lo ding maw, lungmawl deuhte a kum ding lo, thawmhau lo ding, kei la nang lo, thawmhau lua si. Ning neu kei aw, nang don lo hong, don ding a om lo. Ka suannepna nang hi cina, ka cinzawhna nang hi cina, nang mawpai bang kopin a cing tang nuam lai veng. Zum le dai zong khual zo nawn keng, hong buk nei nuam ngeungau veng e. Hong khua deuh sam, hong kin deuh sam ve aw Topa. Hong it deuh hong kisam deuh veng, a zah tampi in hong ngai deuh veng. Nang tawh loin kei hi thei lo, pha deuh hi veng. Zum le dai zong khual zo nawn keng, hong buk nei nuam ngeungau veng e. Hong khua deuh sam, hong kin deuh sam ve aw Topa. Hong it deuh hong kisam deuh veng, a zah tampi in hong ngai deuh veng. Nang tawh loin kei hi thei lo, pha deuh hi veng. Nang tawh loin kei hi thei lo, pha deuh hi veng. Misi vo le guai, thungetna nei ni aw. Itna hehpihna tawh kidim Pa Pasian, Topa lungdam ung ei. Nangmah in kal khat sung tawntung ka sep ka bawlna ciat vuah nong ompih a, Pa Pasian, tuni-in ah Topa a thak Sabbath-te hong musak na hih manin na tungah lungdamna lianpi hong ko ung. Pa Pasian, tu-in ah Topa, gamdang a om ka sanggam ka pawlpi mipihte uh a dingin ah, amaute a dingin kong donkhiat uh Topa, sumpite nangma mainuai-ah hong lui hi ung. Pa Pasian, nangman hih sumpite a siangtho namtui nong sansak inla, amaute a dingin a manpha sum le pai suakin, nangma nasepna tangzai semsem Topa sum le pai nong suahsak nang, hih sumpite thupha pia a siangtho namtui nong san nang ka Gumpa Jesu min tawh na khutkuak muanhuai sungah apin thu ngen ung, sangin hong hehpih in Pa Pasian aw. Amen. Aw hoih tak le lamal hoih tak tawh Pasian min phat nang neihsak le nau nuam le lawmte tawh lungdam mahmah hang. Tuna khan kikhenna hun hisak ni na, lesson hong makaihsak ding na tangke lianpi ding a, naupangte sia mah teng mah in hong makaihsak ding hi. Hello, hello. Happy Sabbath. Tuni i praise and worship ci ding hiam, i lasakte i zongin ah, la pawl hong kisate i zongin ah, nakpi takin ah hoih sa in, kei bang tha ngah mahmah ing mate. In la pawl bang nang tawh lo in ah hi thei lo phadiak ing ci mate. Topa lo a a hi thei lo phadiak khong i om hia guai? Ok. Tuni lesson ding a thulu pen a sunga gal cihna mane. Ina a sunga gal cih tak ciangin lungsim sua bang suak pah hiam? No a bel thei khang kei bang a sunga gal pen kei ka hi tam maw ci ka lungsim zong suak dihdiai ve maw? Ina tuni a sunga gal i cih pen bang hiam? Bang teng tun thei hiam cih kikumsuk ding hi ve maw? Ina a masa pen ina kam ngah simna hong nei ning ei maw? Topa in lungsim zonga ngaihsutna sittelin mi khat ama gamtatna tawh kizui, ama nasepna tawh kituakin pahtak man a pia hi. Jeremiah a lian 17 a neu 10. A masa pen a ki-apna nei masa ni maw? Topa Pasian aw, lungdam ung, tuni Sabbath ni siangthote ah nangma thu, nangma thu laigilte kikumin ah om ding hi ung. Nangman hong kithuahpih in, nangman nong makaihna lo tawh kote in ah bangmah hih thei lo ding ka hih manin ah, nangman kote laizang ah na hong sem inla, ka tel zawh loh thute zong hong telsiamsak inla, ka san zawh loh thute zong nangman hong hilhcian ngiat ta inla, hong sangsiamsak ngiat ta in ci-in ka hun le ka vai khempeuh na khut kuak muanhuai suak kong ap hi Topa Pasian aw. Amen. Ok, tukal i lesson pen made tangthu hi in ah, a Lai Siangtho zong Joshua a lian 7na made a kizom in ah 8na hi in ah tua teng in ci-in ah ken a tangthu hong gen masa ning in ah tua khit zawh ciangin ah hih tangthu tungtawn in ah bang sin ding om hiam cih kikum kik ni maw? In ah hih Sabbath ni sungah pen bang gen hiam cih leh Israel mite pen Pasian i thuciamna zui in ah Pasian i thu mang ziau hi leh pen amau a dingin ah a lelh ding uh gal khat zong om lo. Ahi zongin ah amau kiphasak a Pasian thu mang nuam lo a amau hatna muang a a gamtat ngeingei uh leh amau pen guallel ding, made a tawpna si ding ci ei ve maw? Hi in ah amau a dingin ah, amau do dingin ah a galte uh pen hat mahmah ding hi mah ta se leh Pasian in amau pen zawhpih ding, ahi zongin ah Pasian thu a mang leh bek ci dingin ah maw? Hi in ah Sunday ni a pai pah ni in ah Sunday ni Akhan khialhna, made thuciam palsatna ci in ah. Hi in amau Israel ten pen Jericho hong sim khit tak uh ciangin nasia kisa lua ta e maw? Nasia kisa lua ta in ah tua leh hih Jericho khen ah Ai khua, Ai khua made, Ai khua khat om in ah tua tengah sim ding hi ta. Tua sim ding ta i tak ciangin ah va enkhol sin vua ci in ah aman zong a mite va enkholsak in ah Ai khua a va et sim khiankhian uh leh mi zong tam gawp kei, ei tawh tehna in ah zo lel ni hang hong ci in ah amau zong hong ciah kik maw? Tua leh Joshua kiangah Ai khua pen tua zahpi in ah nasia gawp lo lel ahih tak ciangin ah baihtakin ah zo lel ding i hih tak ciangin ah mi zong a vekpi in ah galkuan kul kei in ah mi 2000 ahih kei leh 3000 khawng kuan ziau ni in ah va sim ni ci. Tua leh amau zong a va sim ngei uh. Mi 2000, 3000 khawng tawh a va sim uh leh Ai khua ten ah na zan del uh in ah lehtai in ah na kido uh in ah tua mun ah mi 36 hong si. Amau zong lau lua, a ciuh ling kei ding maw? Pute i gal muh ciangah i lauh kei dan a amau zong sih nang pan a hong lehtai hi ta i ciangah hong lau lua in ah ciuh ling kei in ah tua leh Joshua te le upate in ah thuciam singkuang mai-ah bok uh in ah a puante uh balkek in ah made, balkek in ah, a lu tungah leivui kikhiah, bang a, leivui theh maw, leivui theh in ah tua tawh amau Pasian tungah mawhmaina hong ngen in ah tua ciangin ah Pasian tungah Joshua in thu ngen maw? In ah Ok. Tua ciangah Pasian in ah Joshua hopih, na mite lakah ka thu a mang lo, nate la kei un ka ci-a a la sim om hi, ci. Tua hangin ah gual le uh teh ci Pasian a gen tak ciangah Joshua in zong a mite, Israel mite hong kaikhawm in ah, made, a beh a beh, a nam a nam a hong khen in ah, Hih tengah ei Sia Mangpi in a genna mah de aisan ci-in ah ei sungah Pasian i thupiak zui lo a mah de van le nate a lasim kua om hiam cih pen amau ai na san uh in ah tua pan a, a nam a nam a hong khen tak ciangin ah Judah nam sung panin ah, a Lai Siangtho hong sim ning maw. Judah nam sung panin ah mah de, 13 pan hong sim kik ning ei maw. 12 pan hong sim ning ei. Tua thu hangin ah Israel mite a galte un, galte uh nang zo lo hi. Amaute pen suksiat ding mi in na suak khin uh ahih manin a galte uh mai-ah a nungkik uh hi. Note lak panin a ki-apnate na suksiat kei uh leh note tawh kong omkhawm nawn kei ding hi, ci-in ah Pasian in tua dan a gen. Tua ciangin ah Pasian in ah Joshua hopih in ah, tho in, na mite siansuah inla, zing ciang dingin note kisiansuah tom un. Bang hang hiam cih leh Israel Pasian Topa in, Israel mite aw, note lakah a ki-apnate om hi. Note lak panin a ki-apnate na lakkhiat matengun na galte uh na nang zo kei ding uh hi, ci mah de. Den ah a kiselsimnate na lakkhiat matengun ah na galte na zo kei ding uh hi, ci. Tua ciangin ah a zingsang ciangin minam a nam a namin ah hong paipih ding hi. Topa in a lak minam sung panin a beh a behin hong pai ding hi. Topa in a lak a beh sung panin a innkuankuanin hong pai ding hi. Topa in a lak innkuan sung panin a mi a mi-in hong pai ding hi. Tua ciangin a ki-apnate tawh a kilakhawm mipa le a neih khempeuh mei-in kihal ding hi. Bang hang hiam cih leh amah in Topa thuciamna palsat hi. Israel sungah zumhuai a gamta ahi hi, ci-in a ci hi. Tua ciangin ah a zingsang ciangin Joshua tho baih in ah a mite a nam a namin ah hong paipih in ah Judah minamte sung panin ah tua mawhna nei hong om in ah Judah panin ah hih Zerah te beh kila in ah Zerah te beh panin ah a mi a mi-in ah hong pai tak ciangin ah Zabdi kila in ah, tua panin ah a mi a mi-in ah hong kilak tak ciangin ah Zabdi i tapa Karmi, Karmi i tapa Akhan hong kila in ah, tua ciangin ah Akhan hong kilak tak ciangin ah Joshua in ah hopih in ah, ka tapa aw, Israel Topa Pasian minthangsak inla, amah phatin, tu-in gamtatna nasate kei tungah hong gen in, bangmah hong im kei in, a ci hi. Tua ciangin ah Akhan in zong Joshua dawng in ah, a taktakin ah Israel Topa Pasian tungah ka khial khin a, hih bangin ka gamta kha hi. Tua Lai Siangtho a paite pen hoih tak nai vong baw, den ciangin ah Wednesday ni le Thursday ni sinnate hih sungah a kammal zatte khempeuh kicing maw kicing lo cihte hong kisit kik ding maw. Hi in ah Shinar panin ah van kia lakah puan hoih khat le ngun sekel 200 a gik khat le sekel 50 a gik kham a tawn khat ka muh ciangin ah tuate ip lah in ah ka la kha hi. Tu-in tuate ka puanbuk sungah leilakah ngunte a nuai-ah omin kisel hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Joshua in a sawltakte sawl a, tua puanbuk ah va tai uh in ah puanbuk a van teng in ah hong lakkhiat tak ciangin ah Joshua mai-ah hong paipih hi. Tua ciangin ah Joshua le amah tawh a om Israelte khempeuh in Zerah tapa Akhan le ngun, a ngun, a puan le a khamtawn, a tanute, a tapate, a bawngtalte le a late, puanbuk le a neih khempeuh la uh a, amaute in Akhor khuam ciang tuate paipih uh hi, ci mah de. Ok. Tua ciangah hong khawlbawl phot ning in ah, Monday ni, Sunday ni sinna ah bang hangin ah Israelte in ah Ai khua lel hiam ci tua i muhna maw? Ok, kum dih dih maw? I lesson in ah pen Israel mite in ah Ai khua a lelhna uh a hang nam nih om ci. Nam khat pen den a van kilate khat in selsim hi ven maw? A nam khat pen bang hi ding a le? Nupite zong gen vo guai, kikum ni. Hih pen tangthu dan hi ziau in maw, i muh dan gen ding hi ziau. Bang hangin ah Ai khua lel hi ding hiam? Nam nih, Laisiangtho in nam nih om ci, a nam khat pen bang hi ding hiam? Pa Daniel te. Amau le amau kimuang maw? Amau le amau kimuang. Ok. Amau Pasian na dong lo kha uh mah de. Ina amau Pasian na muang lo, na dong lo ina amau le amau a kimuang ina ong pai tak uh ciang ina, Ai khua pen ong lel maw? A dang a hang om lai dia i behlap nop. Tua leh dotna khat ong dong lai ning ina mah de. Israel ten amau hun ah Ai khua a guallelhna hang pen nambat khatna ah, amau le amau kimuang, Pasian na dong lo. Tua banah amau sungah Pasian i thupiak zui lo a mah de. Van gu ina a selsim na om, nam nih om ahi ve. Hi ina tua hanga guallel uh mah de, gallel uh. Tua leh ei khangthak sungah i do gal mah de, i nuntakna i lawhcing theih lohna bang hang hi ding hiam? Ok, tua i ngaihsut dingin koih ni ina mah de. A zomah pai ni ina, dena, Monday zong ong zom ina, ong simsuak khin vet hi ning ina mah de. Pasian ina Akhan pen na gu hi cih thei khin ahi ve. Joshua tungah zong direct a gen ziau le zong kingah maw? Ahi zong ina Pasian ina a zingsang ciang ina ngak lai maw? Tua khit ciang a zingsang tun tak ciang ina a mite a beh a beh, a nam a nam, a mi a mi in ong khen ina a mi tungah ong tun tak ciang bek a Akhan ina pen a mawhna pulak maw? Hi ina a mawhna a pulak hang ina hih Lai Siangtho dena ka cihna a mah de. Mawhna kisik a thumna khatvei zong om lo hi ci. Akhan tawh kisai ina Pasian in a pulak thu khempeuh kicing mahmah hi. Topa mai-ah a kiselsim zo ding mawhna bangmah a om kei hi. Late sung le Khangtang thuma, 16 a neu 9-na maw? Bang hang hiam cih leh lungsim ngaihsutna tawng dongin a mu-in a thei Pasian hi. Tua bangin a pulakna ah Joshua in Akhan kiangah ka ta ci-in ah pa in a ta a hilh bangin hilh hi. Ama lungsim puak in gamtatna tungtawnin kimu thei hi. Hehpihna nei-in a khial mite tungah ngongtat lo hi. Kamkhauh pulak loin a kisam lopi kampau lo hi. Mah de, hi ina Joshua ina Akhan pen mawh a mih tak cianga mah de, Desmond Doss khong en kha tam. "What is your name?" "Desmond Doss," ci-a ong vava ve galkapte pen maw. Tua dan ahi ina, ahih hang Joshua ina mawhna neipa Akhan a hopih tak ciang ina ka ta aw ci ina aw nemtakin hopih lai ci. Hi ina hih tengah Jesu mahmah in zong amah ong nuntak lai-in ong thuhilhnate a mite a thuhilh tak ciang ina, i gam i mawhna hang ina thu ong hilh tak ciang ina zong amah pen a lungsim sungah khitui luang ina mah de dah mahmah hi ci ina Ellen G. White, Desire of Ages, tua sungah ki-at hi maw. Hi ina koi bangin Pasian in na hihna khempeuh a kiselcip thu khempeuh a kipan na ngaihsutnate dongin thei hi cih thu a nunzia hong sukha hiam? Koi bangin na nuntakna hong huzap hiam ci ina. Hih tengah, dotna ah mah de, Akhan ina a mawhna bang hang ina kimaisak lo. Tua banah hih tengah a tawpna lamah mah de, tua ciangin Joshua in bang hangin kote tungah gimna hong tun na hi hiam? Tu-in Topa in nang tungah gimna hong pia hi a ci hi. Tua ciangin Israelte khempeuh in suang tawh Akhan denglum uh hi. Amaute in a innkuanpih dangte le a neihsate uh zong suang tawh denglum in a hal uh hi. Tua ciangin amaute in tuni dong a om suang honpi ama tungah a ciang uh hi. Tua ciangin Topa hehluatna a dai hi. Tua ahih ciangin tu dongin tua mun pen Akhor kuam kici hi ci. Maw, itna Pasian a kicipa tua laitakin a pen, Pasian dangte zong mai maw. Tua ina bang hang Akhan pen, denglum a, a innkuanpihte na leng denglum hiam? Hello. Oi, gen tek ni ei mate, Akhan i nuntakna panin ah i tel ding tampi tak om a. Akhante innkuan pen innkuan kilungtuak mahmah ahi ve amau maw. Kilungtuak mahmah in ah. Bang hang hiam cih leh, thudan in ah kamsangnu laigelhnate i et ciang zong, a taktak a tua van teng pen gentehna in ah puan sunga mate a tuama sel ding in ah, 10000 lai ci mai ni maw. A teng khat ahi zongin ah hih zah i puan sunga sel ziau thei ding. Ahi hang tua van manpha pawlkhat ah pen sum maw, suaite bek tham lo a puan zong honpi khat om ding e. A tua teng pen hua giahbuk nuai-a sel i cih ciangin ah amah bek hi lo, a zi a taten thei ding e maw. Tua in ah a zi a taten zong pen bangmah paukhia lo ahih teh amau zong mawhna ciang om ding ci mai maw. Lai Siangtho sungah i et ciangin ah, khatna tua Akhante innkuan ah, tua khit ciangin ah a nihna ka lungsim ah hong suak pen Ananias te nupa e mate. Kilungtuak ahih manin ah amau zong sihna thuak e. Tua in ah ei innkuan sungah gentehna i nupa bek ah zong khat in ah sawma khat pia ding, khat in ah sawma nih pia ding ci in ah, tua pen a sawma nihte i it hun peuh om thei e maw. Sawma thumte zong in ah tua khit teh gentehna pasal pen in ah i sepna a man kei a leh zong Pasian thu tawh a kituak lo ahih leh i zite in ah gen ngam lel ding e maw. Tuate numei thu cih bang hi lo, nih vei thum vei hong gente ka gengen thei mah bangah, aw, Pasian deihna ahi tam cih dan mate, i lungsim ah Pasian deihna pen i hih ding hi in ah, Lot i zi in ah bang ci hiam cih leh, amah in ah a nunglam a hei pen bang hiam cih leh, a nusiat ahi hauhna nopsakna teng pen lunggulh lua a, nunglam hei in ah tua bek tham lo a bang ci hiam cih leh, ka it ka ngaih teng kim kei maw, kim kei leh vantung gam zong nuam ding a hiam cih zah dong a ngaihsun hi ci ahi ve. Tua lungsim a i neih ding mate, innkuan khat ahi zongin ah, nupa khat ahi zongin ah, Pasian deihna bang hiam cih maw i ngaihsut ding. Innsung mahmah zong tua dan kithutuah lohna a om a leh maw, ngaihsut huai tampi om ei. Tua hong behlap nuam ing. Lungdam ei sia. In ah tun innkuan sungah mate, Akhan mawhna hanga den a i cih a zite zongin ah, a tate zong, tanute zong kithat ahi maw. A thupit zia, papite na tavuan a liat zia. Ok, tua khat ci ni in ah. Tua khit zawh ciangin ah, Akhan i naselsimna hanga Israel ten Ai khua va do tak ciangin ah mi 36 si ahi ve. Aw, in ah i pawlpi sung khawng zong Akhan dan khawng i om khak leh a kisit huai zia. Maw, in ah a tua hun lai dan a tu le tu bangin pai inla no beh teng ci dan a, Siriku Ching teng, Maluri teng, Setapak teng ci a kikhen ding hong hi thei lo ding. Maw, ahi zongin ah ei le ei i kisettel ding a thupit zia maw. In ah i pawlpi in ah bang hang khamangthang man thei lo hiam? Bang hangin ah mi lakah Seven Day thu gengen ta leh hong nuihsan lel hiam? I sunga gal pen kua hiam? Mate, in ah, online tung khawng ah zong, Seven Day thu khawng kigen in ahih leh, Seven Day thu i cih ciangin ah Pasian thu khawng kigen in ahih leh, mate ei pawlte in ah, Seven Day ahi hangin ah zu dawn hi, voksa ne hi, a kigen tampi tak om mate. Tua pen bang hiam cih leh, a lelh uh pen Ai khuate hi lo in ah, amau i a lelh taktak uh pen amau sunga thukham a zui lote, amau sunga gal pen ahi ve a lelh uh mate. A hua tenga a om galte pen a lelh uh hi lo. A lelh uh pen ahi sunga galte mate. In ah ei zong Pasian na i sepna ah khamangthang i mat sawmna, ei Adventist-te pen kha gal a dote i ve. In ah i pawlpi sermon-te zong hoihtak ngai kik zel leng pen bang kimu hiam cih leh, kidona lianpi, kidona lianpi hi den kei. Mate, na kidona i ve. Tua kidona ah i zawh i galte pen a kizo thei. Mate, a pualam ah i galte. In ah Seven Day thu a thei nai lote pen Seven Day thu kiguang thei a, hoihtakin ah Seven Day a kikai thei hi. Ahi na, ahi zongin ah Seven Day thu thei napi a, mate, Akhan dan a, a na gamta teiteite, a na hang mahmahte ci ni. Pasian thuciam a na awlmawh lote, ka minampihte in bangzah ta siang phamawh kei a cite pen kilel zaw ahi ve. Maw, tua pen, hih a sunga gal cih i lesson i hong gen. Made, ina Tuesday ni a paito ni ina i tangthu pen a kizom suak mah hi lel ina made. Ina Akhan ina hih Shinar pana tua puan hoih mahmah khat hong muh tak ciang hong ip lah ina tua kizawh ciang ina hong deih ina tua ciang ina hong lakhai maw. Tua dan mawhna a dang Lai Siangtho sung om lai hia? Eden huan sungah made, Eva in zongah singgah a muh tak ciang ina ip lah, tua khit zawh ciang deih van lo in ne ina amah hanga made, tua amah i tua khatvei a mawhna hanga pen leitung bup pen mawhna sungah a kipuk ci ni maw. Tua dan hi ina eite nuntakna zong tua dan mah ina ei mimal a i do ding gal ina hi leuleu ina bang hiam cih leh, dena i cih iplahna, deihluatna made, tua ciangah a masa pen mu, tua ciangah deih, iplah, tua ciangah gamta made. Hi ina mihing i tak ciang ina i deih, i iplah zong om thei mah ve, ahi zong ina gamtatna tawh i zuihsak loh ding pen thupi peuh mah maw. Hi ina a limlim ina hih dan ina mi khat i mawhna hanga midangten a thuakpih ngeingai made. Tua hih Akhan le Eva ahi lo a dang na thei om lai na. Na phawk pak khak uh, i phawk pak khak om hia? Bang ci siamah? Ananias te zong made. Ananias te a nupa a thuak tua khit zawh ciang ina a dang om lai ven tawh. Aw, David zong made. A galkap mangpa i zi. Ai ve. Ina thupi mahmah i made. Tua khit zawh ciang ina om lai dia. I phawk pak. Ananias tua khit zawh ciang ina David maw, David. Mu ina amah zong tua khit zawh ciang iplah ina tua khit zawh ciang ina gamta ina tua pan ina a galkap bupan sih lawh, a tapa in langdo, a galkapte honkhat in a tapa lamah pang, a innkuan sung buaina lianpi piangin amah zong dah amah amah ve maw. In tua dan mu, deih, iplah ah a gamtatnate sung pan ina mawhna lianpi tampitak om thei made. Hi ina tua teng pen Monday le Tuesday hi in ci ina Wednesday ah pai ni in maw. Lametna kongpi ci ina tun Joshua te pen amau dah amah amah in a lu khawng ah leivui khawng kitheh ina kun kei ve. Hi ina a ci zong ling gawp mai inteh. Trauma khat nei ding e maw. Hi in zani mahmah a gal lel a mi 36 sih lawh tai tak ciang ina tun a din kik ding pen, a do kik ding pen lau mahmah ahi zong ina Pasian in a hopih ina a lian 8na sungah Joshua kiangah lau kei inla lungkia kei in, galkap khempeuh nang kiangah la inla kithawi ina ai-ah paito in ci ina Pasian in a do dan ding hi made. Hih tengah hih galdona tawh kisai tawmcik khat hong gen leng, Joshua te pen a vekpi a paito dingin Ai khua a tun ma uh vua a pen mi a tamzaw pen ina na kibu ding. Joshua le a lawmte ina Ai khua pen na do ding ina tua ciang ina Ai khua ten pen amau zani zanhal ni mahmah hihte pen ka zawhsa hi ci ina amau zawh tawh bawl lua ina ngap lua ina hong pai ding ina Ai khua ten pen Joshua te pen hong delh ding ina tua khit zawh ciangin tua a delh kal a pen hih tenga midang ten pen tua Ai khua pen na hal ding maw. Hi ina internet tungah ka zon sin a zong Ai khua pen tua dan in a tihcia lian mu keng ina ahi zong ina ka upmawhna pen Ai khua pen a kulhte uh muanhuai mahmah hi ding ahi ve, a puah pan do suk lian ding pen maw. Ahi zong ina tua hi cianga Pasian ina a lampi hilh ina a galkapte pen a vek uh a pusuak ina a tawpna a kulh kong pasal a kici khat bek a sung om nawn lo ci Ai khua maw. Joshua te delh e. Tua khit zawh ciang ina a kulh kongkhak uh zong khak nawn lo ina tua kal a Israel te pen amah hong lut ina Ai khua pen tua dan ina hong hal ina hih tengah i lesson ah tua bang ina galdo in a kuan uh ciangin a thupi mahmah thu in Ai khuapi nusia in Israel te a nungdelh gawp uh hi. Hih in Topa in a nih veina hopihna hi a, tua thuhilhna Joshua a lian 8 bup sungah kimu thei hi. Joshua a lian 8 a neu 2na sungah a galkuan zia ding Topa in a hilh khit ciangin galdona amaute a makaih-in Topa ahihna a kilangsak hi. Joshua tungah Moses makaih ziate a pulak hi. Santuipi a kan ding uh ciangin amah le Amalek mite tawh a kido ding uh ciangin Joshua mah in Israel galkap honpite a makaih hi. Pasian ompihna na lamdang bawlte mit in kimu lo ahi, kimu lo himah taleh Israel in Pasian ompihna hangin zawhna a ngah uh hi. Ai khua a sim uh ciangin zong sawt nai lo hun khat lai-a Topa in Jericho a zawhpih bangin tu-in zong a mite nusia tuan kei hi. Mare, ina hih lesson in a dotna hong koih ina, hih thu tawh kisai ina a thuguipi bel in tu-in zong Pasian mite in zawhna i ngah theih nading lampi a hong hilh ahi hi. Koi mun koi munah i om zongin hamsatna khatpeuh i tuah uh ciangin Topa maipha zongin ah zawhna a mu ding uh hi. Mare, ina Pasian ina galdo zia ding hong hilh ina, tua tawh amah hong do ina Ai khua pen hong zo ci ni. Ina ai amau tha tawh pen amau lungkia mahmah ta. Ina hih lesson ina hong gen ina pen bang hiam cih leh, i nuntakna zong i do, i lelh ngei. Mare, ina pawlkhat bang hileh, zu ngawl ding a ci zong om ding, pawlkhat bang hileh, Sabbath ni off day ngah ding ci zong ina i ngap vet loh, mihing tha tawh i do zawh vet loh ding pawlkhat om ding hi. Ina tua i do zawh vet loh pen Pasian kiangah khatvei thu ngen ina hileng Pasian ina hong zawhpih nuam lua hi. Pasian ina hong kalsuanpih dinga i paizia dingte pen amah dong masa leng aman hong hilh nuam lua hi. Aman hong hilh dingin aman pen, mihing tha tawh i zawhzawh loh dingte pen aman hong zawhpih ding hi ci maw. Wednesday ni-ah, ka gen khak loh ahi zongin ah, ka gen khak loh tampi om in cin na tuate nong behlapsak thei uh dia. Thangahna ahi zongin ah i nuntakna sharing mah le Pasian hopihna ngak lo a i sep khak khawng i gen nop om dia. Guai, Jericho pen Pasian in ah a lamdang takin ah gualzawhpih in ah, Ai pen, mi tam zong kisam kenteh ci-in ah, mate, amau tha a muanna tungtawn in ah guallel in ah. Ahi hang, tua a guallelhna mun ngiat mah Pasian in ah a mite siansuah in ah, mate, a ompih a, a makaih takteh tua a guallelhna mun ngiat ah gualzawhna pia kik e maw. Ei zong i nuntakna tua, tua khit ciangin ah sunglam gal pen a poimawh dan pen bang hiam cih leh, tangthu khat ah Wellington miuhsa ci-in ah Napoleon pen zo in ah, tua laitak a leitung a mi kihtak penpen hi in ah, Napoleon in zo e maw. Tua in ah minthang mahmah in, ahi hang Napoleon in ah bang ci hiam cih leh, leitung a galzawh hak penpen le a thupi penpen ah ei le ei kizawhna hi ci mate. Ei innkuan sung ei mahmah. Tua in hi tak ah bang om hiam cih leh, sunglam gal pen i pawlpi ah zong hi ding, i innkuan sung ah zong hi ding, ei sung mahmah zong e mate. A thupi mahmah zo dingin ahi hang a, a neuno khat i lelh citciat a le zong tua in ah i tha hong nemsak ding e maw. In ah Topa in hong ompih a le i lelhna mun ah gualzawhna hong pia kik ding hi ci maw. Tua Ai khua tungtawn in ah ken hong behlap nuam ing ei. Lungdam. Amen. Lungdam ei sia. A dang e. Pi pong dih ning ei. Kei zong in ah hih den ah deihgawhna mawhna cih khat ah ka behlap nop khat ah, tua deihgawhna mawhna in ah hih ei tawh zong duhgawhna na nei. Ei tawh zong duhgawhna na nei takteh a maikhialhna pen duhgawhna hi ta, hi ta i tak ciang a, tua duhgawhna in ah amah i Pasian muhna khialhna hi khin ta. Ahi hang a langkhat ah Jacob zong a upa ei tawh i za ahi, inn luah za pen na deihgawh. Thuman hi lo napi in ah, a nu in ah, a nu un ah Jacob a ding a thu na ngetsak takteh thupha ngah to cih khat zong kimu thei maw. Thupha ngah to takteh, tua pen a hoih lo lam a, a upa khemna khat suak ahih man leitung thu ah pen Jacob zong gal na ta in ah gentheih haksatna thuak. Tua bang thupha za ngah thei dingin Pasian maipha mu a, gamluah za le thupha hoih a ngah theih nadingin leitungah Jacob in genthei haksatna thuak galtai. A u Esau ahi a leh tua deihgawhna a nekna panin ah gilkial laitakin ah a siang a siang lo ci hi lo in ah, inn luahza tawh khek deihgawh lua ahih manin an kam khat pen inn luahza tawh khekna in ah mawhna, Pasian muhna mawhna. Tua pen a nu in la panpih lo, a pa in la panpih lo. Amah i deihtelna ci dia bai a. Tua khat kei muhkhiatna. Lungdam ei Pa Mung. Ina tawmvei i deih luatna mah de. Pen ina tawmvei hamphatna hong pia thei mah ding. Aina, ahi zong ina gam luahza taktak mah de, thupha taktak pen kingah lo hi cih dan hi ci Pa Mung i gen nop pen mah de. Ina a telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen aw. A dang e le i nuntakna mah de, tua dan hih a masa lamte ahi zong ina, Akhan bang hi leng. Ok, dotna khat hong dong ning tua leh. Akhan ina a beh a beh in a kisit kawmkawm in ahi zong ina a mawhna pulak ina thum leh a kimaisak thei lai diam? Maisak thei ding maw? Ok. Ci-in ah a tapa Absalom in ah a pa hong do. Tua pen a sepna thaman. A sep thaman, a sepna thaman a Pasian in a piak, a mawhna a maisakna thaman a a piak pen Absalom in a pa hong do. Hong do in, ahi hang amah mimawhpi David ahi hangin ah Pasian in gualzawhna pia veve. In ah amah mah Pasian in ompih veve in gualzosak veve ci. Ok, lungdam ei. Akhan bang hileh a mawhna pulak bang hileh pen, a mawhna pen kimaisak thei ding mah de. Ahi hangin ah Israel-te guallelhna cihte pen thuak veve ding maw? In ah mawhna i bawl tak ciangin ah Pasian in hong maisak thei maw? Ahi zongin ah tua mawhna i a gui pen dan hong pia ve, gui a gu hong om veve cih hong kimusak. Tua leh, hih thu pen, hih thupiang teng khempeuh pen mah de, Pasian a um lo midangten mu leh na Pasian uh pen bangci Pasian ahi hiam, mi a that nuam nget Pasian hi a ci thei uh diam, a mawhsak thei lai veve uh diam? Hih Akhan thupiang ah mah de. Tawmkhat kong gen lai de, minit 2 tak. I, a taktakin ci lehang pen tun crusade i cih khawng zong e. Crusade i cih khawng zong kidona hi ve. Kidona hi in hih Muslim gam bangah pawipi khawng nei in ah crusade va pai ning ei cih khawng gam mite zaka gen khawng zong a na hoih khol lo dan hi leh kilawm ahi ve. Nidang lai-a i crusade kidopina hi in ah. Tua mah bangah hih i lesson subject tawh ci ni ci leng la kop kawikawi ding hi lehang, i Pasian thupiak, Pasian thukham a zui Seven Day te i tak cianga, i khawng ah zong, i u i nau sungah ahi zong, i pawlpi sungah ahi zong, Lai Siangtho sungah a mun lian cian kiang in ah, upna kibang lo kawlhakna puakhawm kei un ci ahi zongin, tuate, hih kidona tuamtuam upna kibang lo sanggamte bek tua hi zong maw, kha lamah i do ding gal tampi tak om cihna hi ve. Tua zong hih sungah hong musak sa ing maw? Tua hi tak cianga hih i pawlpi sungah hi taleh, i innkuan sungah hi taleh, i minam sungah hi zong khat i mawhna hangin ah i tampi takin i tuak theihna. Tun gentehna in ah ei Seven Day Adventist upna pen Sabbath ni tang ding, tuate thukham zui ding te ahih tak cianga, a tuate i thuman ahihna i tanaute zong hilh kul e. Tuate zong i zawh ding kisam maw? Tua teng gen nuam i sau lo kha leh lemsak keng in a ban om lai ei. Ok. Kikum toto lai ni maw? Hin Thursday ni hong pai vet ni in tua kizawh ciangin a vekpi in ah kikum vet ni maw? In ah lesson ngana a pulak sam bangin ah Pasian in ah milim biate nangawn in amah a theihtheih nadingin ah hunpha pia veve hi mah de. In ah tua gal a lel khit zawh tak ciangin ah Joshua in ah Pasian tungin ah hong thumna, Pasian tungah hong thumna khatvei en kik pak ni maw? Tua ciangin ah Joshua in dahna limin amah puante balkek in ah nitak mateng Topa thuciamna singkuang mai-ah amah le Israel upate boksuk uh a, amaute in a lutung vuah leivui a koih uh hi. Tua ciangin Joshua in, Allah Pasian, Topa Pasian, kote a hong susia ding Amor mite i khut sungah hong pia dingin bang hangin hih mite Jordan gal khatah hong paipih peuhmah na hi hiam? Jordan gal khatah ten dinga a lungkim hi hoh ta le ung. Topa aw, Israel-te a galte uh mai-ah a nungkik uh ciangin bang gen thei ding ka hi uh hiam? Hih tengah hoihtak na ngai maw maw? Bang hang hiam cihleh Kanaan mite le hih gam a a teng mi khempeuh in hih thu za ding uh a, kote hong um cih leitung panin kote hong paikhiat, hong phiatkhia mang ding uh hi. Tua ciangin a lian mahmah nangma min bang cih ding na hi hiam? A ci hi. Mane, Joshua in ah Pasian kiangah hong zawhpih kei lecin maw, minam dangten kote ka minte uh hong phiat ding in ah, tua ahih ciangin ah a lian mahmah nangma min bang cih ding na hi hiam? Ci-in ah, hih thumna pen nungkuata a Moses hun lai-a mate, Israel-te in ah, tua San Tuipi a kan khit zawh tak ciangin hong phun uh e. A tui a dawn ding teng hong bei tak cianga, hih tengah nek ding dawn ding om lo a, nong ka tute, ka ganhingten bang ne ding, ka taten bang ne ding, hih tengah an le tui duh a puksia, puksia ding nong paipih sangin ah Egypt gamah maw, sabel gei-ah ka nek kawm in ah si zaw le ung, a cih tawh hong kibang pian maw. Ahi zongin ah hih tengah Joshua i kammal in ahih leh pen bang hiam cih leh, ko hih tengah bang hang hong paipih na hiam? Maw, in ah Joshua i a focus pen na min bang cih ding na hi hiam? Mate, ahi zongin ah Israel-te in ah San Tuipi Moses hun lai-a a kantan lai-a a gen uh pen bang hiam cih leh, ko, mate, hi in ah, hih tengah a focus uh pen kibang lo, mate. I telsiam na guai. A langkhat ah i tel dingah Babel tausang a kilamna hang pen bang e? Eima minthan nadingin ah, mate, ci-in ah amau Babel tausang. Ahi zongin ah Joshua in ah hih tengah Pasian a challenge na pen bang hiam cih leh, nangma min bang kicih ding? Ko gal le in ah na mite i dan in ah hong kiphiat mang leh pasian dangte in ah hong zahpih lo ding hi. Nang na min bang cih ding na hiam? Ci e, mate. Hi in ah hih tungtawn ah i sin ding ka lungsim sungah hong suak khat, vat khat pen bang hiam cih leh, i sepna khat peuhpeuh ah, Topa, ken bang cih ding ka hiam? Kei bang cih ding ka hiam? I cih tam lua. Ahi na, kei a kipan ka leiba nong lohsak kei leh bang cih ding ka hi hiam? Maw? Ahi kei leh tua tengah tua dan hihsak zo kei leng bang cih ding ka hi hiam? Ei le ei kifocus na tam e maw? Ahi zongin ah Joshua in ah gal a lelh mahmah laitakin ah zong amah le amah kifocus sangin ah Pasian a khualna na hi zaw hi maw? Hih Pasian a challenge na pen. Tua khit zawh a sawt loin Joshua in a mite Pasian zahtakin nei nawn lo uh ahih manin, ahihna mu-in a kisiatna tampi a mu hi. Kanaan-te le hih gam sunga a om mite in hih thu za ding uh a, kote hong umin leitung panin ka sak ding uh hi. Tua ciangin a lian mahmah nangma min bang lawh ding na hi hiam? A ci hi. Mate, hi in ah dena ka sim pen hi in ah, tua dan in ah, tua bangin ah Israel-te in gal lelhna tampi a thuak uh ciangin Pasian thanemna bangin a ngaihsun uh hi. Pasian ompihna in amaute dal zo taktak bangin a ngaihsun uh hi. Hih thu in Kanaan mite a thanemsak hi. Lam khat panin pulak ding hi lehang Hebrew-te in gamluah nei uh hi. Amah gamluah nei uh hi mah taleh vai thupi a thuguipite, a thuguipi thute zong kihel hi. Hi in ah hih tengah dotna ah, Topa Pasian in a mi Israel-te bek tham loin dawi bia mite adingin zong lametna hi. Thuhilhkikna a lian 4 a neu 5 panin ah 9 sim in. Koi bangin Israel-te in amaute teci pannate tu-in ah Seventh Day Adventist pawlpi masuan tawh a kibatna nei hiam? Ci. Hi in ah i lesson masate ah zong mate, Israel mite le ei Seventh Day Adventist-te ahi zongin ah hih khangthak a nungtate pen, ok, tua kong gen ma in ah, bang hangin ah hih galdona khempeuh Israel-te in ah sehnel gamah a gamtatna khempeuh Lai Siangtho sungah a mal a mal a hong ki-at a, bang hangin ah eite sin kikkik dingin ah i lesson sung hong kikoih liang hiam? Maw, bang hang hiam cih leh ei khangthak ah i sin ding thu tampi na om. i tuah lai ding thu tampi tak na om. Hih dan dinmun tampi i na tuah mai tak ciangin ah hih teng pen hong kigelh ahi ve. Hin, tua munah Israel-te zong mate, hih danin ah guallelhna khawng a tuak uh tak ciangin ah bangci danin ah lametna nei kik, Pasian bangci muang cihte pen en, ei hunah zong i guallelhna i tuaknate ah en Pasian bangci muang kik ding cih hong hilh nopna na hi gige maw. Hinah hih tukal sung tua i sinnate sungah mate, a pat panin ah i kikup beh nop ahi zong, thangahna ahi zongin ah kigen kik ni maw. Minute 7 bang om lai in ah, kei lam panin ah ka gen ding zong a bei phial. Tua teng hi ta in ah gen beh nop om leh tua hun hi hong ni maw. Kuamah mang la din sawm kei uh cin ah, a sunga galte cih thulu hi in ah, i thulu pen. Tua hi in ah Akhan in pen sel sim mate. Tua mah bangin ah a beisa hun ah en kik ni ci leng, numei kizuaknu Rahab in zong sel sim mah na nei ve. Amah pen hih ci gen ni ci leng, Pasian a thei lote numei kizuak, numei paktat cih ciang gina lo mahmah ci in ah i lungsim ah tuat ni. Tua khit tak ciangin ah Israel mi sung panin ah Akhan i cih pen Pasian a thei, thukham a neite mate, tua ahih ciangin a sunga om pa in ah a sel simna hangin a innkuanpih teng sihpih a, numei kizuak Rahab in ah a sel simna hangin ah amah le a innkuanpih teng nuntakpih hi. Mate, tua khat i phawk ding ah deih in ah, hih Akhan mawhna tawh kisai in ah gen to zatzat lai ding. Aman pen kisel sim ci a theih ciang uh ai hong san uh hi ve. Ai hong san ciangin a minam minam hong pai, a beh hong pai, a innkuan hong pai, ahi zongin ama phung a tun ma dong pen Akhan in a mawhna a selcip zo ding kisa e maw. Tua ahih ciangin hih ngaihsutna pen en i puakkhak leh mawhna pen cikmah hun ah Pasian mai-ah kiselcip zo ngei lo ahih manin ah, Pasian thukhen ni tak ciangin ah tua i mawhna in ah Akhan mah bangin ah hong sihpih ding hi. A tomin ah tua teng ci pak ni. Lungdam mahmah, a thupi mahmah teng hi maw. Ken tukal lesson panin ah ka thangahna pen bang hiam cih leh, Pasian in ah a mite amau hun tawh kituak a nasep dan hilh denden ci ni maw. Galdo dan a kipan hilh denden in, tuni-in ah i nuntakna zong ei i phutkhak bang om hiam? I nasep, gentehna bangin ah ansai a semte ahih leh i sep dan ding Pasian dong ni. Sumkhak semte in ah i sep dan ding Pasian dong ni. Mate, pastor semte in ah i sep dan ding Pasian dong ni. A vekpi in ah Pasian in a vekin thei gai hi. Amen. Tua bek ci hi lo a, mate, in i mimal nuntakna mahmah zong bangci nuntak ding cih dong leng Pasian in a vekpi in ah hong hilh to ding hi. A hangin Pasian deihna bang a kalsuan uh ciangin ah Israel ten gualzawhna ngah uh a, Pasian kiang pan a pialkhiat uh ciangin ah guallelhna tawh kidim hi. I nuntakna tu ciang dong i gualzawh lohna zong Pasian i dot loh khak man ahi kha tam. Mate, thuneng a kipan, a neu penpen a kipan a lian pen dong Pasian dong leng Pasian a vekpi in a thei in ah hong makaih thei ding hi cih kei i thangahna hi tukal sungah. Amen. Thupi mahmah hi maw. I thulu dong ni ngei, a sunga gal a cih pen bang ai tam, Akhan a gen nuam ai tam, bang ai tam? Mipi sung pan a dawng nuam i om dia? A sunga gal i cih pen bang hiam? A mi ahi diam, ahi kei leh a thu ahi diam cihna ahi dia sia? Sia Thang Khekte, Sia Ma Lun Bawite, a sunga gal i cih bang hiam? Siapa mai nang dawnsak leh mate. Aman dawnna nei pahpah inteh. Nang dawng ziau. In, a sunga gal i cihte, a tomin gen leng, a gal lelna ve, Akhan hang ai ve maw, Akhan ai ve maw cihna, i lungsim in bel, Akhan kingawh mang ziau e maw? Zong hi takpi hi. In hia i simte Tuesday ni mah hi mate. In a sunga gal taktak pen bang hiam cih leh, lesson siapite in ah Akhan le Eva na tehkak in ah, Akhan in bang hanga tua tawm hiam cih leh, a khatna mu. A muh ciangah bang ci, hoihsa mahmah, ip lah. Eva in zong bang hang singgah ne kha hiam cih leh, mu. A muh ciang bang ci, ip lah lua. Ip lah aite bang ci, lo in ne. Akhan zong bang ci, ip lah aite tawm in ah sel. In kei i hih lesson simna tungtawn a sungah gal taktak pen iplahna hi. Iplahna, huaihamna. Tua pen gal lian pen iplah lua i cia bang ci, thu zong ngen man lo. Sabbath zong kikhawm man lo, iplah lua i ciangah. Iplah lua i ciangah bang ci, i ngahna dia hanciam in ah, ahih kei leh i boss maipha ngah nuam lua i ciah i lawm teng gen siasia mate. In ah a sungah gal taktak pen iplahna. Ahih kei leh a lehlam in ah kammal dangah gen leuleu huaihamna, hang angsungkhualna. Tua in ah a sungah gal taktak hi in ah, Akhan hi masa lo hi ci maw. In i lesson in ah nihtak nihtak ang gen kak in ah, dena tuangpi in gen khin in ah, Rahab le Akhan hong tehkak in ah, Rahab in ah zuaukhem in thukam simte innkhum zangah sel a, Israel ten gal zo. A hang Akhan in ah iplahna a nuai-ah sel in ah Israel ten gal lel. Mate khiatna nei mahmah hi. Tua teng gen pak ni, lungdam. Amen. Lungdam ei, thupi mahmah ei mate. Akhan ah i focus lua le pen a mi ah ki focus kha ding in ah, ahi zongin ah a thu ah mate, tua angsungkhualna, dena tuangpi in zong ka gen khak loh pen hong gensak in ah lungdam mahmah mate. In ah tua ciangin ah dena Sia Hang i gen zong thupi mahmah. In Moses hun lai-ah zong pen a kitawng a om sima pen khatkhat a thu na khen uh ahih tak ciangah Moses pen bangmah sem man lo a tawl lua maw. In Pasian in ah, a sungpa zanga man thu na hi in a paizia ding maw. Tua hi in ah i nuntakna Pasian in thu dong leng, Pasian in hong hih ding khempeuh hong hilh ding ci. A tawpna dingin ah khat hong gen pak leng mate. Dena siapan ci in ah na khempeuh i hih ma thu ngen ding ci in ah hong gen in ah, tua pen mi khat in ah a siapa kiangah dong e maw. Pasian in ah kei a tekuai ding a, tangval, nungak maw tangval maw hi in teh. Nungak tangval tekuai kuaite in ah, hia Sia Thang Bute pawl na ngai un la. Bang hangin ah kei hong tekuaisak hiam ci e. Amah tekuai in ah, a ngaihnu ahih kei leh a ngaihpa in ah ngai lo i ci amah tekuai maw. Bang hangin ah Pasian in kei tua dan ah ka tekuai ding phal hiam ci dong in ah. Dong ai ve. Tua leh a siapan bang ci dawn hiam cih leh, na kingaih ding lai-in zong hoihsa, iplah na hih ciangah nang sasuk ziau, Pasian dong nawn lo. Na hih tak ciang tun hong ngaih nawn lo ciang tekuai hi teh ci e maw. In ah tua i lesson tawh bang hong kinai mahmah in maw. I hih ding khat peuhpeuh pen Pasian i dot masak hamtang ding, tua kizawh ciang dena sunglam gah a lian penpen iplahna, iplahna cih ciangin ah, ang sunga ding mate, ama ding iplahna. Tua pen nakpi takin ah poi mahmah, i gal lianpi tua, i gal lianpi a do kim zo tek dingin ah Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. In ah, lungdam kohna thungetna khat hong nei ning ei maw. Topa aw, lungdam ung ei, tuni ka lesson hunte nong makaih manin ah nang tungah lungdam hong ko ung. Topa aw, nangman tuni hih tengah hong kikhawm mimal khat kim ciat in ah ka neih uh gal, ka sung uh a gal, ka pawlpi sung a ding gal ahi zongin ah, ko mimal kim ciat a dingin ah gal ahi zongin ah, ka innkuan uh a dingin gal ahi zong nei tek ding hi ung. Nangman hong dopih inla, nangman hong makaihsak inla, iplahna, deihluatna le nangmah i thuman lohna hong piangsak thei gamtatnate tawh hong kipelhsak inla, nangman hong kem ngiat ta in cin, ka hun le ka vai khempeuh le nong kithuahpih lai ding khempeuh tungah lungdam ko kawm le ka hunte kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Khangham lesson makaihsak Tangkel Lianpi tungah nakpi takin lungdam hang. Tuna Sabbath School sang naupangte tung panin ah Pasian kammal pulakna le Pasian min phatnate a banin ah ngaito khawm pah ni. Pasian a phat a tanote mailamah Topa in ah ama minthan nadingin ah hong zatsak semsem lai ta hen. Tuni Sabbath School hun tua ciang hi in ah i gelna sa pen tu in ah damai zat theih leh mai November 29 ni tak ciangin ah i hun zat zia ding, hun nei dingte pulakna hong nei ning. Chairman hong sepsak dingin ah Lia Sian Nu hi ding a, Mission News genna Siama Cing Lek. La pawl tawh Pasian min phatna hong neihsak dingin ah Nu San Nu, Nu Dim Dim Nu hi ding hi. Lesson sia hong makaihsak dingin ah Sia Thang Khek. Tua dan teng hi in ah Topa in ah thupha hong pia hen la, cidam ludamna hong pia in ah 29 ni tak ciangin ah ei biakinn ah mate, hih sangin ah tamzaw Pasian a biakhawm thei dingin ah Topa in ah cidam ludamna mimal kim khat ciat hong pia ta hen. Tu in ah hun hong le gennop bangbang a banah paito hi ni. Happy Sabbath. Hun hoih hun pha hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian tungah lungdam thu ko hang. Tuni hun lap taka hong kikhawmte zong maw, tuni in ah lungdam thu hong ko ing. Topa hoihnate mu zel hang in ah, i hun zang ding ei non lam pan zong tung thei mate, dente hoih takin ah ki-introduce na zong nei ni in ah. Lai Siangtho mun khat hong sim ning, tuni Topa hoih lua i te maw. Ka hinna aw Topa phat in, ka sunga om khempeuh aw ama min siangtho phat in. Ka hinna aw Topa phat in, ama citna khempeuh mangngilh kei in. Amah in na khelhna khempeuh hong maisak a, na natna khempeuh hong damsak hi. Tua mahmah khumsa ing mate. Tuni in ah i khelhna le i natnate tuni in ah hong maisak le hong damsak i biak Pasian hi maw. Amah in siatna panin na nuntakna hong tankhia a, itna kip le hehpihna lukhu hong khusak hi. Na hoihna tawh na nuntakna hong dim a, na hoihna tawh na nuntakna hong dim a, muvanlai tha bangin na khangnona hong thaksuaksak hi. Muvanlai tha i cih pen hat mahmah in ah, a hiang a tawntunga hat lo e maw. Muvanlai zong a hiang in ah a kiam khit ciangin ah a tha khat la kik in ah hong hat kiksak maw. Tua mah bangin ah tuni in ah eite zong hat kik, a hat kik thei Topa sungah tha la kik ding hi hang cih maw hong gen nuam ing. Thuzaksakna tomno khat hong nei ning in ah, i gensa mah bangin ah mai Sabbath November 15 ni pen ARM khawmpi hi ding a, tua pen a mun dingin ah hiah i biakinn tung maw, Mara Evangelical Church ci-in ah that sagihna le hiah ZAC maw, mun nih a zang khawm ding hi ve. Hih tengah i screen pi ah hih teng, hua takah a ta lote hih tengah zang khawm ding ci mai ni maw. Tua manin ah a diakdiak in ah ei ZAC te bang pen a inntek mah hong suak ahih manin ah a kisapna bangah sep le bawl ahi zongin ah tua mapang ciat in ah maw, inntek bangin ah gamta ding hi hang. Hih takah hong kisehna ei ZAC panin ah music lamah Sia Muan Sang maw, music lamah panin ah Sia Muan Sang le pawlpi tuamtuam panin ah kiseh kawikawi in ah maw. Tua khit ciangin ah ushers ah Kimpu, Sia Kimpu, tuate Ke Lianpi, Nau Nem, Nau Nuam maw. In ah a dang a active nih le thum zong kisam thei a maw. I sep khop ding thupi maw. Tua i gente pen a makai zaw deuh cihna hi. Tua khit ciangin ah song leader ah Sia Ha Hang. Tua khit ciangin ah bus pen ei le ei hi in ah, ei ZAC te in ah tua i pai ngei mah bangin ah i bus te, pawlpi bus te kizang ding maw. Kim takin ah zang ding hang a, session masa ah Pastor Kanglo in ah hun hong zang ding a, session nihna ah Sia Thangno in ah hun hong zang ding a maw. A minte uh Zo min ahi hang a Kawlpau tawh hong zang ding hi zenzen ahi maw. In ah kam hong letsak ding pen Sia Thu Mung in ah hong letsak ding a. Tua manin ah Kawlpau thei keng a cite in zong Zopau a kilet ding hi maw. Tua manin ah kim takin ah tua takah kikhawm ciat ni cih hong gen nuam ing. In ah session nih om ding e maw, session nih om ding inah 11 a kipan ding inah, tua khit ciang inah nai 1 a man ding, nai 1 pan inah sun an nekna om ding a, nai 2 ah kipan kik inah nai 4 a man ding maw. Tua hi inah kim tak inah kikhawm ciat ni. Tua khatna, tua khit ciang inah Sabbath ni hi inah Sunday nitak pan inah pawlpi kim ah maw, khat khit khat a tua takah kikhopna nei ding a, Sunday nitak pen ei pawlpi ahi maw, ei pawlpi ahi ding inah nitak kikhop hi ding a, bus pen nitak taisak ni mate, ahi na. Maluri pan khat, Setapak pan khat, tua khit ciang inah Sri Kuching pan khat, tua tai ding inah tua takah kikhopkhopna maw, evangelistic meeting om ding inah tua takah kim tak inah kikhawm ciat ni maw. En, Pastor Kanglo inah hun hong zang ding a, tua khit ciang inah i biakinn a tuamtuam a banban ah ei zong a lem dandan inah pai ding hi hang. Tua pen Lansi ahi zong inah, a bus ahi zong a tuam inah gel lo ding a, hi takah ZAC hong tun tua Sunday nitak pen bus gel ding hi hang ci hong gen nuam ing. Tua khit ciang inah nitak sim inah biakinn khat khit khat hi ding a, Friday nitak pen KLAC ah khangno min ngiat tawh hun zang khawm ding maw. Khangno min ngiat tawh hun zang khawm ding inah ei khangno teng ahi zong inah la khawng kiging ding inah, tua takah hun nuam taka zang ding maw. Tua 15 ni session khat le session nihna ah maw, tua takah bang om hiam cih leh, ZAC pan a choir khat maw, tua khit ciang inah la khat, tua i kigin nading inah, nitakte zong tua i lapi ding bang pen kisin pah ding e maw. Tua khit ciang inah male voice te zong hong kimuang ahi ve maw. Solo khawng om a le zong a kisam bangbang inah tua hong gel un ci hong zasak nuam ing. Tua khit ciang inah Friday nitak pen khangno hun special tak inah KLAC ah kizang ding a, tua khit ciang inah ni 22 ni maw, ni 22 ni tua khawmpi pen Union Bup maw, Union Bup hiah, KL Wisma MCA maw, tuma a i kikhopna, nikum a i kikhopna pen a mengno hi ven maw, tun pen a hallpi a i vekpi a kikhopna nei ding inah tua takah tuiphumna zong om ding hi, tui kiphumna zong om ding hi. Tua khit ciang inah tua takah matei ah letsong zong tui kiphumte kipia ding hi cih maw, tua kizasak hang inah. Tuni inah khangno lam pan inah tui kiphum nuam a lunggulhte peuhmah maw, zing ciang inah nitak lam nai 1 inah biakinn ah kituah ni inah thusinna nei ni maw. A diakdiak inah Seventh Day Adventist ei pawlpi pan a khangtote bang pen ni khat ni nih thusinna tawh kicing e maw. Bang hang hiam cih leh i nuntakna ah ahi zong inah i kikhopna tampi tak kisin to inah, ahi hang inah i doctrine bulpi le tuate maw, hoih taka i sin ding kisam e maw, i theih ding kisam ci mai ni maw. I theih ding kisam inah Jesu pen kum 12 a phak inah biakinn ah thu gen hi. I cihnopna, mihing i ngaihsutna pen kum 12 khit ciang inah deihtelna sia le phate zong inah tua pen hong kicing to ahih man inah, tuni inah khangnote kum 12 i val nak a leh no deihtelna tawh nu aw pa aw, kei tui kiphum nuam ing i cih theih ding pen thupi ahi ve maw. Tua ding kisam. Tua khit ciang inah a lunggulh mahmah i om a leh kum 10, 11te zong maw, exceptional ci mai ni maw, hong kilet khan hi. Bang hang hiam cih leh Pasian i beel tuam seh mate, a sapte zong om ahih manin ah lunggulhna tawh maw, tua hong ngente zong pen hong kingaihsutsak in ah hong kisang thei lua hi cih gen nuam ing. Bek tham lo in ah Bible study i neihsate nupi pawlkhatte zong maw, tuate zong hong kiging pah unla, tua khit ciangin ah nupi pawlkhat i zong ah papi pawlkhat a lunggulhte in ah maw, hong gen un. Pongman a kikhawmte bang pen Bible study a tuam a tampi neih kul tuan lo e. Ei upzia le i kalsuanzia tampi tak i theihna, Jesu Honpa le Gumpa i sanna le mate, tuni-in ah ka gengen theih mah bangin ah hih tuiphumna, Seventh Day Adventist sunga tui kiphumna pen pawlpi sunga member khat a i lutna man taktak hi e. Maw, a man penpen hi. Minsihin piak ziau pen a thu hi. A hiang a taka pawlpi kipna member khat i hihna pen tui kiphumna hi maw. Tua telsiam leng a thupitzia tel semsem ding hang a, A nihna ah bang om hiam cih leh pawlpi i kimakaihna ah bangzah ta in ah na siam ta zongin ah maw, bangzah ta in ah i pil i cim ta zongin ah makai khat adingin ah Seventh Day Adventist sunga tui kiphumte ngiat mah pen kimuang zaw a, tua pen manually deih penpen mah hi. Tua manin ah Pasian na deihtakin ah sem ning, mate, pawlpi ah ka hih theih zah in ah makai lamah ahi zongin ah ka hih theih bangin ah pan la ning i cih leh pen tui kiphumna pen, tua banga Pasian a it a lunggulhte adingin ah van gikhet lo hi ci maw, tua hong gen nuam ing. Tua manin ah hih tui kiphumna ah maw, lungsim thungetna nei ni, kal nih om lai hi maw, kal nih pi, nipi kal nih om lai a, tua khangnote thusinna bek tham lo in ah mimal in ah i theih i deih a leh tua siate kiangah hong gen un maw, inn ah hong pai ding, ahi zong a kisam bangin ah thu kikum in ah, thu sin khawm in ah, Topa adingin ah a thakin ah i nuntakna ap ding hi hang ci hong gen nuam ing maw. In ah tua teng thuzaksakna ci ni in ah, tua khit ciangin ah i bus-te, mate, bus-te pongman ah hong tai ding in ah, tua sayin a pia nai lo i om a leh maw, sayin tua bus a list pen hua taka bus-te a taite kiangah kep den ding om ahi ve maw. Gentehna checking khawng om a leh hih teng hi ei ci ding in ah, aw hih teng maw ci a kipai ziau ding ahi ve maw. Tuate a tunglam pana ngetna tungtawn in ah bus-te in ah hong gen ahih manin ah tua sawm ni in ah, tua khit ciangin ah Siamah Cingno vehna, mate, tua kamciamte tuni siangsak ni maw, tuni siangsak ni, Pa CK in ah hong kaikhawm hen la, tua khit ciangin ah a lem bangin ah khak ding hi hang ci hong gen nuam ing maw. A kisam a om a leh den lamte zong kithuza zel ni in ah maw. Topa'n thupha hong piaksak hen la, tuni vai khempeuh Topa'n hong makaihna hong gualzawhpih ta hen.